So-arlo asong abarim ne pulotangte Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA ta isilo. Lasonsi Karbi pimar atum sonsuri akeduk kesung pen kepajok vanji lapen kachesong ahong klam along karjapdunji aphan pura 1976 aningkan Paipai chiklo niphai 1 arni Karbi Nimso Chingthur Asong mahang pathekponlo. Lasi non an arta ningkan 39 angdeng mahang kethek arni ketalon ponji aphan pura KNCA Central Committee pen pherangke amei kangnipon. Jakhong niphai 15 Durmi arni Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA Central Committee methang asai hem along pherangke amei ingniponsi non kevangji Paipai chiklo niphai 1 Bhomti arni Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA ingdeng 39 birth anniversary mate mahang kethek arni alir alon pen ketalon ponji aphan pura pherangke amei pen KNCA ameiphi Kajek Tokbipi, chunbang Maikon Rongpharpi lapen ari sangho atum pen klardak pen lamthe chepaklangpon. Karbi Nimso Chingthur Asong KNCA Tiripi asai hem along pini nanglitum media bangphu mate nanglitum do-an aphan tame nelitum kachehang ateng pen kevang apot nangtum aphan kedo ta kardom pajirlo lapen kachoro pajirlo. Kardom. Pini nelitum dak nangtum aphan kehang alamthe ke lapu helo. Karbi Nimso Chingthur Asong pining an ningkan 39 labangso mahang kethek ketalon labangso nelitum non kevangji August 1 mate Paipai 1 arni nelitum talon ponji. Lake nelitum Karbi Anglong adangpi pen nelitum dak methang Diphu KNCA asai hem alongsi kedo ponji pusi nelitum cherai ponlo. Lapen labangso kacherai along nelitum KNCA Regional 3 pen sitame vangji. Lapen nelitum labangso amei abangke nelitum leadership mate nelitum kachesong abangpi do-an aphansi nelitum chehang. Lapen ke nelitum dak thek muchot re muchot atum aphanta chehang ponji. Lapen ke branch level along sitame nelitum along nangchetongdunji doji. Lasi labangso arni nelitum mesen me-et pen labangso Karbi so-arlo atum aphan kapachingthur lapen ke methang so-arlo aphan kacheraikom, methang akeng charjap ponthek lapen ke methang man apeng kachekhang pen chenglok so-arlo aphan kelangrem kachenek do-an aputhak sitame labangso amei along dun kethan ching. News report, Karbi Anglong Live.